Thluachuah nan rak co tuk i ngaih a rit taktak mi zong an rak co kho. Hlan lio kan pa le chim an facang tun phorh an phorh hau ngaih a rit taktak. Tuzan caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak nifatin te lang chin lengmang ko seh. Tuzan a zan linak tiang Bawipa nih a kan zaangfah i zan khat in zan khat hika le dirmi caah cun khuaruahhar si minung kan tam chin lengmang lawng si loin kan hmai aa panh chin lengmang. Mipi zoh ah hin hmai a ṭhumi caah cun hika le kan ṭhut hi thin a phang ngai. Nan thinlung kha aa hlau tuk i biachim palh zong ṭih a si i Baibal carel palh ding zong ṭih a si cang i aa hngilhmi tam lo cu duh paoh nan hei chim hna lai cu aa hngilh le nan fawn lo nan i hngilh karah kan duh paoh nan hei chim lai nan i ṭang tikah khan nan kawl lai nan hmu lai lo kha ṭha tuk hna ti cu nan zaten cahna he ballpen he nan ka ang cian nan vun ti kha cun chim palh zong ṭih a nung ngai. Kei zong tunai ka ṭhutnak hmun kan zoh hna i kan pale pawl, kan nule pawl nan zate nan hmai. Tuzan hin hai cu ih ai hnga lo dingmi nan lo. Ih zong nan hawn lai lo tiah ka zum lo. I canhah he ballpen he nan mit kha a thiang tuk, nan hmai a thiang tuk. Cule nan thinlung zong kha biatak tein Bawipa lam pekmi ka hmuh caah Bawipa min ka thangṭhat. Sunparnak tung chin lengmang ko seh. Duhsah tein a lo nain dih a tim thluahmah cang. I zarhkhat cu a tawi kho taktak. Zarhkhat timi Bawipa na ka zaangfah i voi tam tuk ka tawn cang i a tawi taktak in ka hmuh lengmang. Zarhkhat a tawimi le minung chan a tawimi zong aa khat an ti a si ko lai. Atu hi chan a tawi lawng hi ka vun pemh pah cang. Atu hi mi nih kei tar an ka ruah lengmang kei le kum 13 ah ka ruah lengmang i tar an ka ruah lengmang i an ka chawnh ahhin hawikom bantuk an ka chawnh lai tiah ka bawi si lo ka putar an ka ti ah khin cun ka lung a dong kho tuk. Raymond te hna cu a ba an ka ti ciammam i a thinlung le kum 13 zeidah a ba ti ka sam ma singa ka sam ka zoh ka sam na par fawn cang pa in ka hmul tiang a par cang i ka hmul kha na tar si ka na tar lai nain si lem fawn lo ka hmul bang an rang i zat khat a tawimi ka ton a tam tuk cang i zat khat i a tawi kho taktak. A zan khatnak kha cu zarh khat i a va hla tuk ding men lo i a zan linak hrawng khan cun a ce kan vun ti i zan ruknak zan ah khan a donghnak changtu ti kha si. A zarhpi zan kha cu ahohmanh nih kan siang ti lo. Cu zarh khat a tawi bantuk te khan chan zong a tawi ee tiah an kan ti. Minung kan chan hi a sau tuk rua kan rak kan hmet lio cu upa si kan rak duh tuk. Kei ka hmet lio hin cu upa si ka duh tuk i upa luchin hna kaa chinh. Ka pa rak ka ti ka ti hna, an ka ti duh lo zong ka ti ka ti chih hna. Kan vun pah cuahmah i tu cu a donghnak lei kan vun panh thluahmah i kan thinlung ka ngakchia te ah a cang i kan taksa nih a celh ti lo. Chan a tawimi zong a kan pemter chin lengmang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu ah hika hmun ah Bawipa rian a ṭuanmi pastor tampi, evangelist tampi, Khrihfa upa tampi an ṭuan i aa din cangmi tampi zong tu ah Bawipa nih a ka zaangfah i kan hmuh hna i pale pawl tampi kan hmuh hna i pastor pension la cangmi zong, evangelist lei aa din cangmi zong, Khrihfa upa pension lang cangmi tampi zong nan ra i nan rak hmuh nan rak tuahmi tampi a rak um cang nain ah za seh ka cong ti lai lo, ka ngai ti lai lo, ka za cang, vawlei cung cu ka diriam cang ti bak um loin a thar in nan rak i thawh ve nan rak ngeihmi ka hmuh tikah hi zong hi Bawipa nih kan ram thlen a duh cang timi kha a langhter a si lai tiah ka hmuh i Bawipa sunpar thung chim lengmang ko seh. Atu zan hi cu chunitlak ka thinlung a ummi te tete ka vun khan lai. Mangṭam tiah biafang te ka vun tar lai. Mangṭam. Hika kan pa nih an ṭialmi a ṭha tuk ka ti lengmang cu. Na tuhmi na zun lai ti si mangṭam lawng cu tuhmi zun ta si ko lai mu. Ye tuhmi zun cu si lengmang ko lai. Na tuh bantuk na zun lai ti mangṭam. Mangṭam tiah ka vun ti lai. Mangṭam hi Baibal ca chungah Bawipa nih mangṭam kong tampi a kan khumhpiak chih i Baibal hi mi tampi nih cun an rel tikah an lungtling lo. Zeiruang dah lungtlin lo ti si ahcun vawlei hram thawk in vawlei dong tiang Baibal nih hin a theih dih tiah kan pale nih an kan chimh nain kan va rel taktak tikah vawlei hram thawknak a ṭial lo. Abraham in aa thawk. Abraham in aa thawk. Abraham hlan ahcun tlawmte Genesis ah khin Genesis a ngan pakhat in a ngan 11 tiang khi tlawmte an ṭial i 11 hnu cun Abraham in thawk cang. Genesis a ngan 12 in cun Abraham in aa thawk i Abraham in kum 2000 a vun si ah khan Jesuh a chuak. Kum 2000 te lawng an ṭial. Bawipa Jesuh a chuak i cun atu hi kannih kum 2000 a vun si khan cu kanmah an si hoi. Cute kum 4000 kum 4000 te lawng si. Cule Abraham hlan ah khan Genesis a ngan pakhat in a ngan 11 tiang kha an rel lamang homan an pemh kho lo i kan pale pawl nih kum 2000 si ko lai tiah an ruah i Moses ṭialmi kha an van lak an van lak an van lak an tuah an tuah an tuah an tuah i Abraham le Adam karlak ah kum 2000 tiah an kan ti piak cu ti lawng si. Moses ṭialmi si. Moses nih khan Bawipa nih maw a chimh silole Moses a nu nih maw rak chimh timi kha ṭial ti lo. Moses nih Genesis a ṭialmi hi a nu chimmi maw ṭial, Bawipa bak nih maw a auh i a ṭialter timi kha kan chim ti lo. Nehemiah Bible sianginn ah cun khakha kan i el, fak tung kan i el. Bible siang cheukhat nih Adam in Abraham tiang kum 2000 an ti. Bible siang cheukhat nih a lih lawngte a um lomi ti si a hman fawn. A lih timi zong hman, a si timi zong nih ka hman an ti. Khakha zeiruang dah an palh le palh lo le a hman le hman lo kha si lo aa ṭial lo ruangah khan kan vaivuanhpinak kha si. Ṭialtu ṭialpiaktu kan nei lo. Cu tikah tutan ah mangṭam timi ka vun chim tikah mangṭam a tong lomi tampi nan um lai i mangṭam a thawtnak a thei lomi tampi nan um lai. Mangṭam a thawtnak thei lomi kha cu a ṭih nan ṭih lai. Kei nih cun mangṭam ka timi hi ṭih dingmi ka chim si loin a sullam a ngeimi thil pakhat a si timi kha vancung pennak mit in ka hmun zoh ṭhan tikah mangṭam nih nun a cawm ning le mangṭam nih minung mi a chuah khawh ning Kawl holh in cun pure ṭhawng leng ti mu mi a chan chuah ning le mangṭam nih hmailei tefa a cawnpiak khawh ning pawl kha cun tete ka vun khan tuah lai. Kan pa le nu le pa mangṭam a ṭihmi zong an um lai. Mino tampi cu mangṭam a tong bal lo cu mangṭam an vun ti cang an ṭih lai, an lau lai. Khrihfa pawl thlacam kan thla kan cam kan timi cu Bawipa he chawnh si loin kan ṭihmi paoh kha Pathian tuahter in thlacammi tampi an um. Cucu nan don bal ahcun nan i fian colh ko lai. Zeiruang din ah zeitin naa fian khawh ti rak ka hal u kei zong ka hmet lio ah ka ṭihmi paoh kha Bawipa ka tuahter. Kha kha thlacam tiah ka cawnpiak caah mu. Atu vancung pennak ka luh hnu ahcun si lo Bawipa he chawnh tiah an ka cawnpiak i ka chawnh cang. Bawipa he kaa chawnh i ṭihmi zong ka ngei ti lo i Bawipa zong rian ka fial ti lo. Ṭihmi ngeih lo hnu cun Bawipa rian fial ding kha um ti lo. Kan pale pawl chan le thlacam an rak timi cu an ṭihmi paoh le an ton duh lomi paoh kha Bawipa an tuahter. A donghnak ah facang hum tiang an thimter. Kan nih kan rak hmet lio cu a ah facang kan rak ei i facang hum hi aa tel lengmang. A facang hum le a vawlei rumro kha kal kal tiang khai tikah cun thla kan cam tikah Bawipa facang hum in le kan thim piak dih lo khai lo ding in tiah thla kan cam rawl ei tik rawl ei lai thlacam khi facang hum Bawipa thim dingmi le lungthim dingmi kong kha si. Lungthim lo facang hum thim lo khai sual loin ei sual loin a hum khai loin dam le lawm le nem tein kan dolh khawh nakhnga ti kha si thlacam cu. Cun lo kal tikah lo lampi kan ṭihmi rul le hling le lung vialte kha Bawipa lo ah ka kal cang lai i nang cu tuah kho lomi zeihmanh na ngei lo, na ti kho lomi zong um lo, van le vawlei na uk cang caah lo lampi ummi hling vialte kan phiahpiak dih lo. Lung vialte zong kan chiahpiak dih lo. Vom um zong kan dawipiak ta lo. Na fapa kei cu lo lampi ah kan bawi bantukin dam le lawm le hnangam le thindai ding ka kal khawh nakhnga. Cucu thlacam an kan ti ka cam bak ve ka hmet lio cu. Lo lampi ah Bawipa rian ka ṭuanter dih. Daravuan zong ṭuan. Hmunphiah zong a phiah. Siangkai zong ah khan Ka pa siang kai cang lampi ah hling zong, rul zong, uico ek zong, minung ek zong ka phiah piak dih lo. Dam le lawm ten siang ka va kai kho hna zanlei ka ṭum tik zong ah dam le lawm te ka phanh khawh ti khan kan camter i kan hmet lio cu thlacam timi hi Bawipa lutok fial ti kha si rua ta ka fial bak ve. Vancung pennak Bawipa dah ka luhter hnu ahcun ce ka pa he chawnh ka pa na fa kaa lawm ko hi na ka hmu maw ti hmanh kha aa mak tuk na ka hmu maw ka pa ka pa le zei ka mit a caw ma a ti zumh a lo san ka mit a caw ma kan zoh ko hi te aw na ka hmu lo te ko ka pa kan hmuh ko sia ka pa na hmai ko mi hi ka dawh ma Kaa dawh maw? Ka nun aa dawh maw? Ka thinlung aa dawh maw? Na nawl ka ngai maw? Hodah hal ngam hnga? Ka pa nihin na lo kal lai lampi mi vialte hi nangmah na ka tontermi na ka cawnpiakmi ka cawn lai. Ka tei hrim lai tiah ka zumh. Fimnak rak ka cawnpiak. Teinak rak ka cawnpiak. Aw, thlacam zong hi nifatin te aa thleng thluahmah. Cu lawng thlen timi hi pemh he a kalṭi. Kan pemhmi ah kan i thleng, kan i thlenmi ah kan pemh, kan pemhmi ah kan i thleng, kan i thlenmi ah kan pemh. Cucu tutan ah mangṭam timi zeiruang dah Bawipa nih an pek hnga tiah cun mangṭam hi a ṭha maw ṭha lo ti bantuk mu kan hmeh le an kan halmi. Mangṭam a ṭha maw ṭha lo? Ṭha hlah. Zeiruang ah ṭhat lo? Mangṭam cu har tuk si. Cu lawng mangṭam lo in thla cam usih. Ti mu. Kan hmet lio kha cu kannih Laitlang kan chan hi a toi kho taktak. Ka hmet lio kong ka chim ahcun khi cau khe nan ruah lengmang ko lai. Keimah ka hmet lio kha ka chim ko lai nain khi mirang pawl cu cau khe khi si. Cucung ka hmet lio khi kan rak tlai. Kan hmet lio hlah lio chim zu din cu a ṭha maw ti kha si. A ṭha lo sualnak lam a si. Zu ding cu a ṭha maw? Pakhat ba rak au kan zat in a ṭha lo sualnak lam a si. Vailam ah khenmi bawi, tarmi bawi fei in an chun lio ah a hnak in thi a luang. Ni cu ti maw kha a tlau in ti maw ni cu dei mi cu an dawn i keimah te tikah na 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 zu ding cu a ṭha lo an ti an ti. Jesuh vailamtah le zu din kha an kan cawnpiak i a kan cawn i kan hei sak le Christmas puai ahcun cu kan i zuam hna. Zu ding cu a ṭha lo a si an ti cu kan hmet lio si. Cun ah zei an ti? Christmas ni bak ah hla an kan sak ter hoi. Khana thaing ba la phei tau ba la a ka ti e kawl mi nu ni ti si hoi. Cu Christmas hla bak si ti ko. Christmas hla bak khana thaing ba la phei tau ba la a ka ti siri tau ba la a ka ti e kawl mi nu ni ti si. Cu Christmas bak an sak. Cu hnu ah zei ti hoi kum thar ni ah Chinpi ko la le ba ko ko ye sipa Yesu lu takha lo la le ba la kwe ti kha Christmas hla si an ti kan sak hoi. Bible le kan ngei lo an chimmi paoh kha kan zumh ko. Kum thar zong ah cu an sak. Bible le kan nei lo, hla cauk le kan nei lo. Kharifa timi cu vancung phannak an ti cu vancung phan duh ahcun hla kan chimmi paoh sai sak ko. Vancung an phan an za ko ti kha si ko. Cule thlacam kan ti hoi. Na kalnak paoh kha Bawipa na fial lai ti si an kan fial kan fial ve ko. Cu tikah mangṭam kan Lairam ah a tlung i kan pa le pual an phiar ciammam i ti nih a fenh hna. Kan pa le pa fungvei cuar he banhla hna le banhla banhla thei le fungvei kha an phom an phom an phom an phom an phom i cucu a thu kho lo men ti zarh khat chung ei kho si si songkhoi hi tiang an phor i pa va phiar i an pawl tam pa cu fungvei le banhla phommi cu an lak i an ei ti an din i cucu si ko an phorh ṭhan an tawm ṭhan an va phor fungvei cu an rak phor i an khual an rak pe tiva an tan ti nih feh hna an fungvei cu ti nih feh le mah kha thingte ah an tang kha thingte an tang kha bawipa na kham an ti lo kha van a ṭha tuk ai an ti in an tlung an nupi le nih kan fungvei rak phanpi lai tiah an rak bawh cu phanpi nem mang cu Ziah kan pa na rak tlun i na long na rak tlung ko ti. A zei kan nu chim hlah. Ka van a ṭha ka rak phan ti ni ka fen cu ti. Na thilri te ti chung am ko kha. Khoi ka dah phan ti ka thei lo. Ala kalpi khama ko kei nangmah te thing te te ka tang. Ka bong mi zong tlek dih. Lai le kan pa le pawl cu nu le nih an tah piakmi Cotton cu sinain hlan lio cu cotton ti kan thei lo i cucu an bawngbi tle he in an phan. Thaizing va phiar ṭhan i phaisa um ti lo. Kha kha mangṭam ti an kan chimh. Cu ruang kan rak ṭih tuk. Kan rak ṭih tuk. Kan nih kan hmet lio hin ah cu Mizoram vialte mangṭam a tlung i Kawlram ah pang an rak phiar. An rak phiar. Mizoram le Saiha vialte le Lakher ram vialte le Puai ram vialte khi mangṭam a tlung i kan khua lei ah pang an rak phiar i kan man he kan pek hna. Rawl kan pek hna, kedin te hna kan pek hna, hmawca te hna kan pek hna. Tutiang ka philh kho lo. Cucu ka pa nih zei ti hi pam a tlungmi si e tiah ka ti. Pam tlung timi cu ka ṭih tuk. Ka ṭih tuk. Sinain pam tlunmi Baibal in ka vun hmuh tikah a ce minung mit ah ṭih rak nung tukmi hi Bawipa mit ah cun thluachuah pe si timi kha a ka hmuhter piak cu ti khan ka timhmi si. I pam tlun timi kha mirang holh in cun famine an ti. Famine timi cu ngamuh khangba chin tiah kawl an leh i Lai le kan pale nih cun pam a tlung pam a tlung tiah an kan leh piak. Baibal ca ka vun zoh tikah pam a tlunmi ka hmuhmi hi phun thum ka vun i fian i tuzan ah phun thum te ka vun chim tuah lai i a phun khatnak pam a tlung timi cu rawl mangṭam a tlung. Mangṭam pakhatnak cu rawl mangṭam a tlung. Cu hnu ah pahnihnak mangṭam cu fimnak thiamnak mangṭam a tlung. Cun pathumnak mangṭam cu Pathian bia mangṭam a tlung tiah Baibal chungah pathum Baibal ah ka hmuhter i a dang tampi mangṭam a um lai nain khakha ka pemh rih lo caah cun cu ka pemhmi te lawng tete ka khan lai i rawl mangṭam a tlunnak hmun i thil a kal ning, thiamnak mangṭam a tlunnak hmun i thil a kal ning le Pathian bia mangṭam a tlunnak hmun i thil a kal ning pawl Baibal nih vun kan hrilhfiah hnu ah ka pemh lomi kha Thiang Thlarau nih vun ka cawnpiak ti ka vun pemhmi te tete ka khan lai. I hmasabik ah rawl mangṭam a tlunmi kha Baibal ca a vun i thawk i Genesis a vun i thawk i Abraham kong kha 12 a vun ṭial i cu 12 bak ah khan mangṭam a tlung colh. Mangṭam tlung colh. Abraham kha Bawipa Pathian nih hawikomh a timh i na umnak hmun, na umnak khua, na miphun, na nu le na pa ram in chuahtak law kal law kan timi ram ah na kal a si ahcun ti keimah he biakamnak ka ser lai ti. Zei biakamnak na ser lai? A zungzal in kan umpi lai timi biakamnak ka ser lai ti. A zungzal umpi timi biafang cu mu ni ne kan Khrihfa cu Bawipa umpi kha zei kan rel lo. Dollar ngah te hna le tangka kawl le phakan le mainsu lei tu kha kan zuan hnawh cu. Bawipa umpi kha Laitlang Bawipa kan umpi mi kha a thawtnak kan tep kho lo. Atu Laitlang Bawipa na kan umpi mi hi a thawtnak kan tep lo. Phakan le Mainsu le Malaysia kan tlik. Cucu a palh le palh lo ka chim duhmi si lo, a sullam te ka vun chim ta mi si mu, kan ton ning te kha. Cu tikah na nu, na pa, na nu, na miphun, na khua kaltak law ti. Cucu tulio ah kan pale pawl mifim mithiam nih an kan cawnpiak tikah Abraham a nu a pa a miphun a unau an umnak khua kha Ur khua ti si, Ur Ur ti si. Cu Ur khua cu khoika khat a si tiah tu ah an hal tikah hin Euphrates tiva le Tigris tiva, Laiholh in Euphrates le Tigris kan ti mu. Tigris le Euphrates tiva aa tonnak ah khin a rak um ti si. Ur khua cu. Atu hi Ur cu Iran khi si, Uran ti si mu, Iran. Atu Iran ram khi si ti si. Ur kha Iran ah rak cang sai cu. Ur in Iran tiang aa thlennak kha cu ka chim bia lo. Saupi a rak thlengmi biafang si caah Ur khan a rak i thleng lengmang i Iran ah khan Ur in Uran sa cu. Hi atu i Iran ram khi si si. Tigris tiva le Euphrates tiva aa tonnak cu ti atu Kawlram ah cun Irrawaddy Myiwa Chumpo ti bantuk in tiva aa tonnak hi non a ṭha tuk caah kum a vui tuk ti si kum a vui tuk. Cu kum vuinak ah cun mangṭam an tong bal lo. Mangṭam lo. Mangṭam an tong lo. Atu Irrawaddy Myiwa Chumpo zong mangṭam a har ngai. Kawlram chungah Irrawaddy Myiwa Chumpo mangṭam a har tuk. Vawlei ṭhatnak ah mangṭam a har tuk. Abraham cu cu vawlei ṭhatnak ah a chuak i a michun, a unau, a nu a pa, mi vialte cu Uran mi atu Iran hei si ti si. Cuka cun an rum tuk ti si an rum tuk, a rum tuk men si. Bawipa nih zei tuah? Cu rumnak hmun in chuahtak law Na miphun na chuahtak lai, na ram na chuahtak lai, na unau na chuahtak lai, na, na hmunhma na kaltak lai i keimah nih kal law kan tinak ti chih hoi chuahtak lawng si lo va chuahtak i a kam te ah va um kha si lo na chuahtak lai inn dang va chuak lai le inn dang chuah men si lo atu Laimi cu Bawipa na kan zaangfah i kan khua kan chuahtak i Kalaymyo kan ra Kaliveli kan ra anih cu Kaliveli kha si lo keimah nih kal law kan tinak ah na kal ahcun ti A chuah kal kale a phanh hnu ah kan kal law ti dang rih lai. Hi atu kei ka hmuh ning ah kale kan rak chuah tak i Bawipa nih America a kuat duh sai cu. Tu ah kale kan rak phanh ah kan a dong ngai sai lo tu America te kan phan cang. Kan hnulei kum 45 cun Laitlang vialte khi kale an rak i ṭhial. Tui kum 40. Cu lio ah Lautu ram, Thlantlang peng, Senthang peng, Hakha peng, kan Laitlang an pa le mifim vialte cu Kali Valley ah an rak i ṭhial. Cia e an ti, Tambu e an ti, Pinto u e an ti. Kali khuachung cu an naih ngam lo i a pawng deuh ah an zuan hnawh. Kali khuachung dah rak luh hnawh kha cu an ngamh lo dah si ko lai. Kan pa le pawl cu khuachung luh ding khan rak ngamh lo caah khan Khuachung silon ramlak deuh ah an kal sai cu Taya kung e, Cia Inn e, Tamphu e, Natchang e, Hakha lei e, Pinto U e, Hmando e, Tawngkhayan e, Kalea Pinto U e, tiang an rak i ṭhial. Sani ni ah khaka hmun ah kan kan ngolter lo. American tiang kan ṭhialter rih tu ah. Europe tiang an ṭhialter. Abraham kha na chuahtak lai i ti keimah nih kal law kan ti na na phanh a si ahcun ti na ka phak a si ahcun ti biakam kan serpi lai ti zei biakam na sinah ka um zungzal lai timi biakam ka ser lai ti zei ruangah Abraham nih cu na sinah ka um zungzal lai timi biakam cu a duh hnga timi kha ruah tawn in ka rak peh na seh lo tu thiang thlarau na mun ka vun ka hrilhfiah cun a fiang tuk cang. Zeiti na sinah ka um lai ding biakam kan ser lai ti kan i kom lai ti kan i kom lai ti ka bia na ngai zungzal ahcun ti hawikom cu mu bia ngaih zungzal kha hau cu hawikom kan i theih sual a fak tuk ka bia na ngai zungzal ahcun ti thluachuah kan pek zungzal lai ti cu ka bia na ngai if you obey me fully I will bless you fully If you always obey me, I will always bless you. Ka bia na ngai ahcun thluachuah kan pek lai. Ka bia na ngai zungzal ahcun thluachuah kan pek zungzal lai ti bak si. Zarhkhat thluachuah co hmanh a dawt a nuamh tuk lio ah zungzal thluachuah co cu hodah duh lo um lai. Abraham cu Bawipa nih a ka bak le a chim caah a pemh tuk si lai ta. Pemh tuk caah ei law ti bak ko. Keimah nih ka ruah tawnmi ka kalnak kip ah tete khanmi cu khua ka rak kal lai tiah Abraham nih a hal tikah kan chim lai lo ti. Khua ka rak kal lai ti kan chim lai lo ti. Zeiruangah na chuahtak hna hnu ah kan chim lai ti. Khakha sullam kha ka rak thei lo i Bawipa Pathian hi zi kai ngai dah mu ko hon in zi kai ngai dah a ti kherkhер tuk e cu chim ko lo zei na kan chim lai lo na chuah na kan chim lai ding hnga timi kha ka rak ruah tawn kan hmet lio ruah ning le kan no lio ruah ning cu a sullam le tinhmi kha kan pem lo caah kanmah duh ning in kan ruah. Atu thiangtho na vun ka hrilhfiah tikah cun ka vun pemh. A chuah hlan ah a chim si ahcun a zeisa kha a miphun a chim ta hnga lai i cuka cu kal ah miphun dah kalnak hmun kan thei lai i atu zong nan kalnak hmun leisa nan chim ahcun zeidah tuah an va leng lai, an va kal hnawh lai, rak kir ko law an va ti lai, vok an va thah lai. Atu lio ah kan nih bu aa ṭhenmi bu a chuakmi kha kan va kal hna vok kan va thah rak kir lo kan ti. Khuadang kan i vok kan va thah rak kir lo kan ti. Laitlang lei in taya kong rami kha rak kir lo an ti. Cia in rami kha rak kir ṭhan lo ti vok an thah lo khan vok an va thah lai ti lo si ko lai. Kan rak chim bak lo. Abraham nih leisa pe ta hna lo. Address in bak lo. A chuak i aa thawh hnu ah khan ka chuak cang Bawipa ti hnu ah hi kan kal a ti meng zanga bak kal cang. Ur khua in meng zanga a kal i Khanan ram a phan. Meng zanga kal ter i Ur mi nih Abraham address an theih ti lo, nihin tiang an theih ti lo. Nihin tiang kal hawt ti lo. Nihin tiang hi Ur le Ur miphun Iran le Abraham miphun cu an i ral cang. Unau an sinah an i ral bak. Atu hi Iran nih hin Abraham miphun a fuat tuk. Kan naupa ti thei ti lo. Fuat tuk cang. An i ral bak. Bawipa nih khati khan tuah dih cang. Cucu Khanan a phan tikah Genesis a 12 vun phan cang kan. Zei a ti? Bawipa Pathian nih Abraham a umnak Kanaan ram kha mangṭam a tlunter ti, mangṭam a tlung i Genesis a ngan 12 he pahra ah le ti mangṭam a tlung i mangṭam a tlung. Ni ni Laitlang ah mangṭam kan hnulei kum hra khan mangṭam a tlung Laitlang ah. Mizoram zong mangṭam a kei Aizawl zong ka va phan, Saiha zong ka va phan, mangṭam a tlunnak kip ka va phan. Aizawl ka va phan, Saiha ka va phan, Thantlang peng ka phan, Lautu peng ka va phan, Kalaymyo ka rak phan i mangṭam a tlun lio ah khan zu kha an ngan ciammam i minung mangṭam a tlung ti lio ah zu ha rak ngan ciammam i zu man kha ṭha ciammam i cheukhat cu zu an tlaih i mirum ah an i cang ti a letalam in a kal. Mizoram le Naga ram ah cun ti zu kha a fim ciammam i arti pum khat kha zu pathum nih an i zawn ti si. Arti pum khat zu pathum nih zawn kha Mizo Aizawl i tadinca ṭial pa nih vawlei cungah thawng a thanh. Arti pum khat kha zu pathum nih an i zawn i an kalpi khawh ti si. Zung zu an fim ti. Chim duhmi cu khat khat a chuak fimmi zu kha an chuak i ti. Facang buk vialte ei piak dih hna ti. Mangṭam a tlun ahcun Bawipa nih mangṭam a tlun cang ahcun zu zong a fial dih cang. Zu zong a fial dih cang. Cu lio i Laimi thla kan cammi tidah kan cam. Rawl umnak le Bawipa rak kan kua law tiah timi zong an um lai. Rawl umnak le rak kua law tiah rawl umnak le timi zong an um lai. Bawipa hi mangṭam in luatnak hmun ah rak ka kua law a timi zong an um lai. Thla kan cam i aa khat lai lo cu mu. Cheukhat cu Bawipa ram kip mi facang ka inn ah rak kua law a timi zong um lai. Kan thlacammi cio kan ngah ko lai cu. Ram kip mi facang rawl rak ka kua law timi cu Bawipa nih ram kip mi facang rawl kha rak kan kuat lai kan rak phan lai. Kanmah cu kan i ṭhial lai lo. Rawl umnak in rak ka kua law timi cu rawl umnak in kan kal lai, phak in kan phan lai, maisu kan phan lai, nandaw kan phan lai. Cu hnu ah rawl umnak kip ah kawl ti cheukhat cu Malaysia an phan lai, atu cu America an phan lai. Rawl umnak kip ah a dawimi hna kha ram kip ah an phan i rawl rak ka kawl timi hna kan umnak kan kuat ve i kan umnak rak phan ve. Kan thlacammi cio kan ngah. Thlacammi kan ngah. Atu cu hika mangṭam a tlun tikah hin Abraham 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 cu rawl ummi kip rak ka kua law tiah a ti lo. Bawipa, na ka thlah na ka thlah riangmang i ka nan ram ah ka pupa ram ah mangṭam ka tong bal lo, mangṭam um bal lo. Cuka hmun ah ka mangṭam ka tong bal lo. Atu cu na mun ka thlah riangmang meng zang ah na ka kalter i Kanaan ka phanh ah mangṭam na tlunter. Rawl rak ka kua a ti lo. Zeidah tuah a nupi Sarah he mangṭam umnak Kanaan an tli ti si. Khual an tlik Egypt ram ah an tli ti si. Kha Abraham cu mangṭam kha a tlik tak. A tlik tak. An tli i Egypt an va phanh tikah cun ti Abraham kha zeidah a lung ah chuak ti hlah a nupi kha chawnh Sarah kha zei ti kha Egypt ram an phan cang. Egypt tlangval pawl hi ka zoh hna an pumrual ṭha tuk, an ṭhawng tuk. Curuangah kannih cu mangṭam i a tlimi kan si caah thazaang zong kan nei lo. Kan tha zong um lo, a fim zong kan fim lo. Hi Egypt ram i fim le mi ṭhawng tlangval vialte nih an kan hmuh lai i naa dawhmi hi ka ca dawnkhamtu ah cang cang ti. A nupi kha a dawh ti si, Sarah kha a dawh. Naa dawh caah hin hi pa hi kan thah lai i a nupi kan chuh lai ka ti lai i an ka thah lai i anih nangmah naa dawh caan an in ṭhit lai. Curuangah na ka bawmh lai ti nupi kha bawmhnak a hal. A nupi nih ka bawmh lai ti ka far a si kan ti colh lai i ka ṭa a si na ka ti colh lai. Mangṭam an tlik tang ah ka far ka ti lai ka ṭa na ka ti lai i nuva kan i ti lai lo ti Elon te an i bawm. Egypt ram a phan i Egypt tlangval dawhdawh le pumrual ṭhaṭha le rawl thawthaw eimi le mifim pawl nih khan Sarah hmun aa dawh tuk i ah hi nu hi cu aa dawh tuk siangpahrang nupi caah a ṭha ti cu. Abraham nupi cu Sarah siangpahrang nupi caah a ṭha ti colh i aho a si tiah Abraham nih ka far. Sarah ka ho a si nih ṭaṭa. Egypt tlangval pawl an zia ṭhat khawh ning cu chuh colh loin siangpahrang dang kal nawi Pharaoh an va chimh. Pharaoh an va chim zei ti Egypt nungak hi tluk aa dawhmi kan hmu lo. Atu tan i mangṭam lawng ah rak tlimi hna ṭafar cu a farnu aa dawh tuk. Curuangah Pharaoh nupi ding ah aa tlak tuk cang. Curuangah Pharaoh kan chimh i Pharaoh an va chimh. Pharaoh an va chim Pharaoh nih va au tawn i an va au tikah cun Pharaoh hmai an phanh tikah cun Pharaoh nih hi ho ti ka far hi ho ka ṭa. Pharaoh nih Abraham cu a dawt tuk cang i a far cu aa lak. Abraham caw a zuatter, tuu a zuatter, a phunphun a zuatter i patung kan ti lai ta, patung ah cun kan ti lai ta, Jopha sanik caw le tuu le meheh tampi kha a khalhter i a farnu timi Sarah cu a sinah a chiah cang, a nupi dingah a ham cang. Cucu Genesis ah 12 si. Mangṭam a tlung chapchap lei ah Abraham nupi cu Faro nupi ah cang cang lai. Abraham caah cun mangṭam ne a tlun hnawh, a nupi le an chuh. Vawlei lei in cun tuzing ah tuchun hla kan sak mi na kan pa le la lomi cu nan thei la tuzing rang nan thei lai. An van a chia, an van a chia. Egypt ram chuakmi hna cu tiah Laitlang a rak phuahmi kha Egypt ram an rak chuahmi kha an van a chia tiah ka rak phuah cu. Bawipa khuakhan mipi kha Laitlang pa le hla an phuah piak i an van a chia, an van a chia, Egypt ram chuakmi hna cu Pathian pekmi Kanaan ram nuam cu an co kho lo. Kanaan ram nuam kan ti cu mu. A si lo, a nuam lo. Bawipa he chawnh ding in biakamnak ram sawh si. Nuam timi he aa thleng lo. Minung hi Bawipa nih a fialmi hna an i nuam lo. An fel, an ṭhawng, dirhmun an ngei, ṭihmi an ngei lo. Nuam sawsawh si lo, dirhmun an ngei, ṭihmi an ngei lo, an ral a ṭha. Bawipa nih bochan, Bawipa cungah lungthin an chiah. Nuamh menmen kha si lo. Kanaan ram a nuam menmen si lo. Promise land ding cu biakam tlinnak vawlei ah an kalmi si. Biakam tlinnak ding cu ral nih an doh lai an tei lai lo. A nuam lai lo. Ral doh cu nuam lo cu mu. Ral nih an doh lai an tei lai lo. Mi nih an zuan hna lai an tei lai lo. Ral nih an kulh lai an tei lai lo. Zeiruang Bawipa nih bia kammi ram si a huhphenh lai. David ka ral hna hmai ah rawl a ka eiter. Kha bantuk hmun ah an kal kha si. Cucu Abraham cu a miphun le a chuahtak, atu mangṭam nih le tlun hnawh, atu a nupi le Faro nih a chuh. Mangṭam a tlun Faro nih a chuh. Genesis kan hlei nih a me pala kan vun rel i tlawmpal kan vun rel ahcun a ze Ur rampi a chuahtak, a nu le pa an rumnak vawlei ṭha vialte a chuahtak Kanaan ram cal a phan. Atu cu mangṭam nih tlun hnawh, Egypt ram ah tli hoi, a nupi an chuh hoi. A ze Abraham ah lawng zaangfah tein ti dingmi kha zeizang an hlei nih van rel i tlawmpal an vun rel ah khan zeidah tuah? Faro kha a lau tuk ti si. Kha. Mangṭam cu Abraham caah ṭha maw ṭha lo? Kan. Rawl mangṭam a tlunmi cu Abraham caah a ṭha. Zeiruangah naingan chiah phanhter. Abraham naingan chiah phan, Egypt ram ah phan. Tulio ah kan nih America phan bantuk si mu. Norway phan bantuk, Australia phan bantuk. Abraham cu Ur ram in Canaan ram, Canaan ram in Egypt ram phan, naingan chiah phan. Naingan chiah phanter, Egypt ram ah phanter. Cu ram ah tu cu Pharaoh a lauter hoi. Mangṭam timi cu Abraham ca ṭha tuk Pharaoh bia lauter cang, Pharaoh a lau tuk cang. A lau zei tuah, hei, ziang na ka hlen? Ti Pharaoh nih, zeidah kan hlen Bawipa? Ziah na nupi kha ka far na ka ti. Aho nih dah an chimh? Aho nih dah an chimh? Egypt siangpahrang zei ti, na Pathian nih zan bak ah a mang ah si lai cu. Na Pathian nih zan bak ah a ka rat hnawh i a ka chimh. Bawipa nih umpi ko cu. Abraham a kalnak i Bawipa nih umpi ko cu. Mangṭam tlun lawng umpi ko cu. Egypt ram kal umpi zei ruang dah siah a kalter. Minung hi ni khat bantuk kan tonmi nih khin zumhnak a ṭhanter, nun a ṭhanter, thinlung a fehter, ral a ṭhatter. Cu pawl kha pek duh ta sai cu. Kan i kan umnak hmun rum lo ba lo kan pe seh law ihkhun cungah itpan ei ko si law thaw lo in zun zun dong ah kan zun zunnak dur kan pe hna seh law zunpu zong kha ihkhun kha kua kan vih piak hna seh law ihkhun kua zung si ti param tu thlang zong cung umnak hmun bak ah zeizong vialte a cia san kan rak cang. Khakha thinlung zong a cawi lo, nunnak zong a cawi lo, mithmuh zong a kauter lo i kan nunnak i a herh bikmi tampi kha kan sungter kha kan rak theih ti lo. Kan zei ti kha na nupi simi ka farnu na ka ti. Curuangah zokzok tein na nupi kha la law chuak u ti a ti. Na nupi kha au law chuak u ti tikah kan bal ti. A nupi au an chuak ti ko cu. Cu biafang ka vun chimmi a dang Bawipa a sinah um timi lam thluahmah ko. Bia an i kammi cu na sinah ka um lai timi bia an i kam cu mu. Na sinah ka um lai timi bia an i kam. Abraham cu khatluk a rak ṭih i ka farnu a rak timi kha ṭih ruangah a si mu. An ka velh lai, a chim i an ka thah lai ti. An ka thah lai ti ṭih ruangah a far timi tu cu thah lengmang cu siangpahrang pa nih a upat tuk cang. Siangpahrang a upat tuk caah cun a tong ngam ti lo. Abraham thinlung ah zeidah um lai? Siangpahrang pa nih upat hnu cu Egypt mi ahodah ṭih ti lai? Siangpahrang nih upatmi pa nih Egypt mi a ṭih ti lai lo. Ṭihnak vialte tlau dih cang. An i thawh lei ahcun Egypt tlangval a ṭih hna. Siangpahrang pa sin a kir lei ahcun ahohmanh ṭih ti lo. Zeilawng siangpahrang hmanh ṭih ti lo cu teh. Bawipa nih umpi ko cu teh. Mangṭam cu ti, rawl mangṭam cu ti Abraham caah a ṭha. Zeiruangah ralṭhatnak Bawipa nih a cawnpiak i siangpahrang tiang ṭih ti lo. Ralṭhatnak co ma kan duh paoh khim ti rak hna seh kan duh lai. Kan pale pawl tu lio ah kan nunnak ah mi nih rak ralṭhatnak cu ma duh pawkhim rak ti pawkhim ma kan ralṭhatnak kan thim thei dah mi tampi cu pawkhim a thim zong um lai. Mi tampi cu ralṭhatnak kan i thimmi kha kanmah le pemmi cu si ko sinain kan pemmi cu a zeidah hmual a ngei deuh timi kha a lang te lai. Abraham cu mangṭam nih a ral a ṭhatter. Bawipa nih a umpi timi kha mangṭam ruangah a fian. Zeiruangah Egypt siangpahrang pa kha Bawipa nih a chawnhmi kha a fak tuk. A fak tuk. Ka ṭih tuk, chuak zokzok u. Egypt siangpahrang nih Abraham a Pathian a ṭih tuk i Abraham zong a ṭih tuk cang. Ṭih tuk cang. Tuzan cu a toi dong ko an chim lai mu. Abraham nih fa vun ngei i Isak a ngeih. Isak fa vun i Isak kha nupi a ngei. Abraham kha a vun i din i Isak le a nupi kha a vun ṭhang hoi i Bawipa Pathian nih mangṭam a tlunter hoi. Rawl mangṭam Genesis a ngan 26 a hme pakhat in 30 ah Isak le a nupi cu mangṭam a tlung hoi ti si. Zeiruang ah Bawipa hi Abraham sinah na tlunter, Isak sinah na tlunter, mangṭam he long hnga, ti bia lang la seh law a lang colh lai. Zeiruang ah tlunter hoi? A pa Abraham bantukin Isak nih khan mangṭam a ton. Mangṭam a ton. Mangṭam a ton i Isak le a nupi cu mangṭam a tlun ruangah Egypt ram lei ah an tli ve hoi. An pa Abraham tlik bantuk te khan tli ve hoi ti. Genesis a ngan ko le zei ti Abraham lio i a tlungmi bantuk mangṭam kha Isak sinah a tlung ṭhan hoi ti. Isak a nupi cu Egypt ram ah an tli ti si. An tli an va kal ah khan ti. Egypt ram an phanh hlan ah Philistine ram ah an phanh lio ah Egypt ram le Canaan ram karlak an Philistine ram um. Lampi ah Philistine ram an phanh ah khan ti Philistine ram ah khan siangpahrang pa cu Abimelech ti ding. Abimelech siangpahrang pa sin an phanh bak ah khan ti Bawipa Pathian nih a chawnh colh. Tli hlah ti lo. Canaan ram in tli hlah ti lo a tlikter i Philistine ram Abimelech siangpahrang pa khua a phanh cangka in Bawipa nih a chawnh colh. Zei ti Isak Egypt ram tiang tli hlah u. Hika Philistine ram ah hin hi Abimelech siangpahrang pa khua ah hin um u keimah nih kan umpi lai ti cu. Mangṭam a tluntertu Bawipa, a tliktertu Bawipa, an tlingnak kip ah a chawntu Bawipa. Mak tuk. Cu nih cun zeidah kan cawnpiak ka thei lo nan kei cu cawn a ka cawnpiak tampi. Mangṭam a tluntertu Bawipa tinhmi ngei, a tliktertu Bawipa tinhmi ngei. Egypt ram kal hlah, hi Philistine mi ram Abimelech sinah um ko law, tiah niam Bawipa kan umpi lai ti hoi. Isak le nupi cu Elo an ti Philistine ram ah siangpahrang Abimelech khua an um ti si. Khua an um. Khua an um i Bawipa nih kan umpi lai umpi dum he tein tuah ti. Mangṭam a tlunnak hmun a tlimi hna cu Filistin ram ah Abimelech khua ah khan dum hme tein tuah ti. Cu dum hme tein tuahmi cu Bawipa Pathian nih letsakhat a vuiter ti. Mangṭam a tlung i anih cu letsakhat a vui. Letsakhat a vui i ti. Zeidah rak cang? Abimelech khua i ummi vialte kha letkhat hmanh a vui lo lio ah anih kha letsakhat a vui tikah Nikhat, zarhkhat, thlakhat, kumkhat timi can te ah khan letsakhat vui tikah khan Abimelech umnak khua i ummi pawl nih khan a rum tuk ti an hmuh colh ti a rum tuk ti an hmuh colh ti si. An hmuh colh i zeidah an ti? Abimelech siangpahrang pa kha an chimh. Hi mipa hi hika khua in umter hlah. Kum khat hmanh ah hi tluk a rum man ahcun kum hra um a si ahcun kan khua vialte a kan rum kan dih lai a kan lak dih lai an ti a ti. Cu Abimelech nih Isak cu a au i zei ti kum khat hmanh ah hi tluk na rum man ahcun kum hra na um ahcun na kan lak dih lai na kan chuh dih lai cu ruangah kan tlik tak law tiah an dawi. Genesis 26 tu ka chimmi si mu an dawi. Isak cu a nupi he elo an ti an i thawh ti si. Bawipa an kan dawi cang hi rak kan umpi law an ti lo. Bawipa an kan dawi a kan dawi pa hi rak kan thah piak law an ti lo. Ni nih zumtu tampi cu an vun kan dawi cang a kan dawitu pa khi rak kan bengh piak law rak kan thah piak law a ngal kan khiah piak law. Kan Laimi Aizawl phanmi thlan cammi cu Buchuh Tan Sui i a kut tlawng set thlan cam. Cu hnu ah a kut a tlawng hoi lo i Mizo pawl hin kut tlawng set thlan cam a tlawng hoi lo. Minung hin kan lungdongh lio ahcun thlacam lawng nih palh dih cu mu. Khakha sual ka phaw ngam hna lo ta lung le thei lio ah dah sual a phaw ngam lai. An lung le thei tuk lio ah Mizo pawl nih Laimi kha an vun doi cam Aizawl in an doi cang ka rawl an ul sual i Bawipa Mizo nih nan man tlawng seh tiah thlan cu pakhat man tlawng lo. Khakha minung hi kan vaivuan kan ram ton cun biachim lawng an i palh dih. Aizawl kan va kal kan nupa i a thlan kan campi a zat te rawl an kan ulpi hoi buachuah ton seh man tong seh thlan kan chun i tlang kan campi kan cam ve ko. Kawlram kan phan i pakhat man tong lo. Bawipa kan fialmi hi amah duh ding in kan fial lo cun a tuah ve lo cu. Kanmah duh ning cu tuah ko cu. Isak le a nupi cu Bawipa an kan dawi cang hi rak kan beng piak. Teng la kan beng. Abimelech zong a ngal khiak a ti lo. E an tin chuak ko. An chuak i an mun kal cuahmah cu ti. Siangpahrang pa lila nih a dawi ṭhan ti si. Abimelech an dawi ṭhan. A va dawi lampi a va phan ti si. Isak le nupi nih cun ziah nan kan dawi kan in chuah tak. Chuak u law nan kan ti. Kum khat hmanh ah hi tluk nan rum a si ahcun kum hra ahcun nan kan rum kan dih lai i kan ram nan lak sual lai ahcun ah kan kaltak u law nan kan ti tu kan in chuah tak i nan kan dawi ṭhan hoi a si tiah hal tikah zei an ti Abimelech nih kan in dawimi cu hi si a ti. Nan kan chuahtaknak hmun kip ah nan va rum lai i ti si hoi. A mak kho tuk mu. Pathian umpimi hna cu lung zong an ti a chuak. Khuaruahhar si. Lung in ti a chuak i minung ting 30 ti an din dih. Nihin ni a zumtu tampi cu an zum ti lo. Nihin ni zumtu pawl cu vanram phanh nak lawng kha zum an duh dang an zum duh lo. Vanram na phan lai maw? Phan lai. A za cang. Tikol hmang pah. Tikol hmang na phan lai maw? Phan lai za cang kuang zuk pah. A dang cu an ti bak lo. Lung in ti chuak timi kha an zum duh lo. A herh lo an ti ko. Kha kha cu hlan lio ta si tutan ta si lo an ti. Amah le a khum kha he ti an ṭhen an fim nak in. Kha Zei an ti? Kan in dawi hna i nan chuak hna i an ti. Nan kalnak kip ah nan va rum hoi lai ti si hoi. An kalnak ah an va rum ding tiang an ruah piak cia ti an fim khawh ning cu. Ka lawm tuk. Isak ca ka lawm tuk. Bawipa umpimi hna cu an kalnak kip i thluachuah, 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 lung zong thluachuah, thing zong thluachuah, ramcar zong thluachuah, sifahnak zong thluachuah, pam zong thluachuah, mangṭam zong thluachuah timi kha ka penter. Amen. Nan kalnak in nan va rum lai cu lung ah ti. Kan in doimi hi nan lung a fak lai, nan kan do lai ti kan phang ai ti si. Pathian aa bochanmi lungfah nei lo. Bawipa nih lungfahnak kan cawnpiak bal lo. Atu vancung pennak ka lunak kum 20 kum li si voi khat te man lungfahnak ka cawnpiak bal lo Bawipa nih. Ngaihthiam nun lo te ka cawnpiak, lungfahnak ka cawnpiak bal lo. Lehrul timi um bak lo, um nen um lo. Anin na kan lehrul lai ti kan phang an ti. Atu leng man dah kong rak lio ah khin zingka ei awk nei lo. Laphak ding zong nei lo. Inn hlan hmanh zong nei lo. Kei chinchin cu zuri pan ka angki le ka banyan kha a ka lak piak lengmang i banyan zong ngei lo chan um. Ka va kawl i zu dawr ah va phan lengmang. Ka chung no a tlau i aho dah la ka ti zuri pan a hruk. Ziah kha ka chung no te na ningzak long keimah ta sia ka ti. Zeitin dah na ta si kho ti Bawipa dah ka pek cang ti. Bawipa na pek cang mi cu chuh kho si lo ka chuh kho ti lo. Bawipa na ka pek cang ti. Si Bawipa nan pek cang chuh kho si lo ti ka sung ko. Ngeimi zun khat te hmanh kha Bawipa nih mi a pek. Zuri pa pek keimah na ka lak kho ti lo. Bek pakhat te i khut inn ah khan a ka chiahmi kha an lak hoi zu dawr ah va pon. A um ti hoi lo. Laitlang ah thawngṭha chim ding an kan sawm i zal ka ngei ti lo. Laitlang phorh awk ka ngei ti lo. Dawr ah cawknak phaisa kan nei lo. Zuri pa kha Laitlang kal ding ka si, zal ka ngei lo tiah ka chim i na rim maw, na cei maw a ka ti. Ka cei tuk. Ka cei tuk ka rim tuk e ti. Keimah ka nawl na ngai ahcun a umnak kan chimh lai ka ti cu kha. Zuri pa hmanh nawl ngaih duh. Ka ngai lai ee. Ka nawl na ngai ahcun kan chimh lai ti. Elaw ka ngai lai ee. Khika khin va kal law, khika khin va kal law, khika khin va kal law, khika in vai kuai law, sen hi zuk ka timi na phan lai, se phungki siang na va lon lai, cuka cun zu dawr um na cuka cun a um ko lai ti. Kaa thoi saping he ka kal i a chim bantuk te nawl ka ngai, ka va kal, ka va kal, phungki dawr ka va lan, phungki pa inn ka va lan, zu dawr ka va lut i zuri pa nih keimah ka bek kha Khika na um tiah a ka ti ka rak i lak e ka va ti hna i dawr pawl cu an lau tuk i an va lak zokzok i an rak ka hmuhter. Hi si maw ti aw si. A ze rak kan ngaithiam law. Sorry si e rak kan ngaithiam law. Nangmah na zal ti kan thei lo zuri pa zal ah kan ruah kan rak tlenh sual an ti. i kirpi law lakhan an ka ti. Ah, alakhan ka kirpi lai lo. Zuri pa sin nan pekmi tangka kha kan pek hna lai ka ti. A herh lo, alakhan i kirpi, alakhan ka kirpi lai lo. Nanmah ta si. Aman nan pekmi si. Cu ruangah zuri pa nan pekmi tangka te kha rak chim u law atu nan lakmi to rak chim u law kaa tlanh lai. An khuaruahhar. Thong kan tla lai tiah kan ruahmi nang nih thongtlak lei si loin tlanh na kan timh. Lakphak an ka dangh. Lakphak an ka dangh. Changreu an ka dangh. Cun a ka hmai khuk an i bil i thla an ka cam thlang. Hi thluachuah kan pe lo an ti. Zu dawr kan tuahmi hi a tei ah kutu ka nyan nawn lo. Kan kutu ka nyan tuk caah zu dawr kan tuahmi si. Zu dawr in luat kan duh tuk i ahohmanh nih luatnak an kan campiak kho lo e. Nangmah nih luat ding kan campiak lo ka ti, luatnak kan campiak ta hna. Zu dawr in luat cang u, zu sal in luat cang u. Campiak hna. An luat bak ve. An tuah dih lo. Kha ruat hnik lo. Pamtlum cu thluachuah a si cu. Ka zahan dih mi va hlan cu ha. Laitlang ka za cu kal bei than cu hnangam ten. Curuang kan zeiti na kalnak kip ah thluachuah na va co lai, na va rum lai, a rauh hlan ah na kan doh lai ti kan phang ai ti cu. A sia zeidah ka tuah lai tiah nih na kalnak hmun kip in kan doh hna lai lo tiah bia na kan kam ta lai an ti cu. A mak tuk ti cu. Pam a tlungmi pa kha a rum tukmi nih an ṭih cu. Abimelek pam a tlung lomi pa mirum pa nih khan pam a tlungmi pa kha ṭih cu. Na va kalnak kip ah thluachuah na va co lai, na zakhan na va co lai, na rum colh lai kum hra kan doh hna lai lo, kan tuk hna lai lo timi bia na kan kam ta law chiat kan bia i kam law ti e law ti Isak cu e ka va tling na poah ah ka va rum zong ah ka va ngan zong ah ka va thiam zong ah zeitluk ka va rum zong ah kan doh hna lai lo tiah bia kam ta rih cu. Pathian a umpi mi hna cu an sinak paoh kha thluachuah le copi kho cu. A dawi zong na kan dawi hna hlei ah a dawi le nan kan dawi. Atu cu kan kalnak kip ah zeidah kan ei lai ti kan ruah lio ah nan nan rum nan kan ti chih rih hoi, nan kan lamh chih rih hoi ka ti a ti bak ko cu. Bawipa nih a ka pek lai timi a fian tuk ko cu. Hello a ti bia kon ta hna. Hika hin zeidah Bawipa nih a ka hmuhter? Cu ruangah Abraham cu Bawipa nih pam in nun a cawnpiak ti a si. Kan umpimi hi pam nih an hrawk kho lai lo ti nun a cawnpiak. Rawl mangṭam nih na nun a hrawk kho lai lo, keimah ka um zungzal lai. Rawl mangṭam ruangah na nun a rawk lai lo, na zia a rawk lai lo, na nupi zong rawk lai lo, nangmah zong na rawk lai lo, zeihmanh nan hrawk kho lai timi kha cawnpiak a duh caah timi ah ka pem thang. Cu ruangah Bethlehem hmun na kan umnak hmun khi Myo kong le se chau le kawl khi atu ah kan pa le kawl reng nan pan a sia van kan leng du a umnak kan chim lo, a umnak thei lo le se chau cu reng a si fak bik mi hmun ah kan um. Motor ka zong phan lo, bus ka zong phan lo. Kan se bus ka phan mi cu pakhat te lawng tong se chau hmanh ah dok ko tong se chau nga se kui timi te lawng phan dang phan lo. Kan inn pawng kha ka ṭial an um lo non chak lak kan um hman thai lo. Sinain Bawipa nih kha a kan chiahmi kha kan umpi hna timi i fian hna seh ti rak si lai cu kan rak thei lo cu. Kan kan umpi timi hna fian a si ahcun mangṭam nih an hrawh lai lo. Vawleicung na kalnak kip hi keimah umpinak na tep hnu cu ralṭhat nang tuah ti lawng sai cu. Mangṭam a tlunmi cu Abraham caah a ṭha zei ruangah Bawipa umpimi kha aa fian. Mangṭam a tlungmi cu rawl mangṭam cu Isak caah a ṭha zei ruangah Bawipa nih a kalnak kip ah umpimi mi hmai ṭha pekmi kha aa fian chinchin. Siangpahrang Abimelek hmanh nih khan a nawl rih hoi. Thluachuah na co dingmi caah a nawl chih. A co cangmi ca lawng si lo, a co dingmi ca tiang nawl. Kha. Ni nia kan nih te Bawipa nih kan umpi timi kan i fianmi pha kan angki. Pha kan angki Bawipa nih kan umpi mi kan i fiannak dingah Maisu ah kan tli. Bawipa umpi fiannak dingah siseh phai chung a tlimi bengtama cang, fawtama a cang, zutama a cang, a nu le pa nih rak la hna sehlaw ti maw kan co. Bawipa umpi ma kan i fian. Tangka umnak le a tlimi pawl nih ma Bawipa an pemh. Silole Bawipa umpi a pemhmi hna tu nih maw thluachuah an i copi. Mu hika hin Bawipa nih rawl mangṭam tlunmi ah a ka cawnpiak. Atu cu mangṭam pahnihnak van chim tuah lai. Mangṭam pahnihnak a tlung hoi i thiamnak fimnak mangṭam a tlung hoi. Baibal chungah thiamnak fimnak mangṭam a tlunnak hmun a ka hmuhtermi cu pakhatnak Moses ah a hmuhter. Moses ah thiamnak mangṭam a tlunnak a hmuhter i ka pemh lomi a vun ka pemhter khat cu ka chunglei a ceu tuk, a ceu tuk. Minung hi kan chunglei a ceu ahcun ti vawlei cung hi zeihmanh ṭihnung ti lo. Hi vawlei vialte ṭihnungnak hmun zeihmanh lo. Atu kan nih kan ṭihmi cu Kalaymyo pa nih kan kaw ṭhial ding a ṭih. Kan kaw pa nih Kalaymyo ṭhial ding a ṭih. Hakha pa nih Rangoon ṭhial ding a ṭih. Rangoon pa nih khatalei ṭhial ding a ṭih. Khuakhat in khuakhat ṭhial zong an ṭih. Atu zing ah kan upa pakhat kan i tong i Kalaymyo ka um e ti ka u Kalaymyo na umnak a sau cang maw ti a sau tuk rih lo. Ka tar le ka rak phan e ti. Ka u zia Kalaymyo cu na tar le na phan na no lio ah na phan lo maw? Tiah ka ka no lio ah kan khua inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha lei ṭha ṭha kan rak nei. Kan khua kha kal tak ding ka duh lo i kan inn ṭha le kan lo ṭha kan lei ṭha nih khan a ka tlaih a ti. A cucu atu ah zeitindah ka lim in phan khawh ka ti. Kan inn a kang ciammam i a dih dih. Kan inn a kang ciammam i a dih i kan khua i kan inn a kangmi hnu ahcun ti ka lim i kan rak ṭha. Atu cu Bawipa thluachuah a si ti ka peh. Bawipa zaangfahnak tein inn a kang a ti. A biafang te ka vun lak i kaa lawm tuk. Bawipa zaangfahnak inn a kang i ka lim i ka phan e ti. Atu ahhin cun ka pemh cang. A inn kha rak kang hlah selaw khua ah khan um ko hnga. Nini ah kan khua i kan inn le kan lo a rawhmi khi Bawipa nih hmunhma ṭha kan rempiakmi phan seh ti bik a va si selaw mi tampi nih inn le kang lo khang lo ding thla nan cam a si ahcun nan i ṭhial bal lai lo cu. Atu ni ka upa cu kan inn le kan lo a kangmi cu thluachuah a si ee ka lim ah ka phan ter e. Tutu ral ṭhat ding ka lim ka rak ṭhial ding ti. Keimah lawng kaa ṭhial lo ka unau vialte ka ṭhialpi dih hna ti. Abraham bantuk ka hmuh tu zing ka cham. Fimnak cang tuk kaa lawm tuk. Inn kang cu Bawipa thluachuah a si mu a si ko. Ka ngaihchia hrim lo ti. Joseph a u le nih zuar hna hlah sehlaw thluachuah to lai lo. Cu ruangah kan khua ah kan i theih sualmi, kan Khrihfabu ah kan i theih sualmi, kan i dohmi kan hawi le kan u kan nau kan i theih sualmi hna kha um hna hlah sehlaw hika hmun kan phan lai lo ti si. Thiamnak fimnak mangṭam a tlunnak hmun bak ah hmuhter a si. Moses a pa le a pu le a pi le Abraham in aa thawk i Abraham in Isak in Jakob in Jakob fa 12 in aa thawk i Joseph in mangṭam ruangah Egypt ram an phan. An phan. Jakob fale vialte kha mangṭam ruangah Egypt ram an phan. Atu Jakob fale Egypt ram an va phanmi cu mangṭam ruangah an va phan nain Joseph a va um cia caah khan Joseph a um cia mu. Abraham a tli lio ah ahohmanh rak um cia lo. Ahohmanh um cia lo. Abraham a tli lio ahohmanh um cia lo i a ṭih tuk nak a ṭih tuk ruangah a nupi ka far a ti. Isak a tlik lio ah Abimelech sinah ahohmanh um cia lo. A nupi he an tli i Bawipa nih a umpi hna i thluachuah an copi. Atu Jakob fale mangṭam a tlung ciammam i Egypt ram an va tlik cu Joseph a rak um cia i Joseph a rak um cia tikah cun zeidah a cang? Sal an i cang dih. Sal an i cang dih. Kum 4 sal an i cang i an chuak kho ti lo. Ruat hnik u kha. A cia aa rinhmi hna sal an i cang cu. Joseph thluachuah kha an i rinh i Joseph thluachuah an i rinh i ti Baibal ca nih Joseph a um lo hnu ah sal an i cang dih ti. Mi thluachuah rinh sal a si a foi ning hi. Ka pa hna Laitlang mi American thluachuah nan i rinh ahcun sal nan si ko lai cu. Ramdang thluachuah nan i rinh ahcun sal nan i cang ko lai cu. Nu le pa thluachuah nan i rinh ahcun sal an i cang ko lai. A fiang kho tuk cu. Joseph aho thluachuah hmanh rih na Bawipa nih a cawi. A tuah u le vialte cu Joseph thluachuah nih rih ciammam i Egypt ram ah an um i Joseph a thi cang ka in sal an i cang dih. Luatnak hmanh an chim thiam ti lo. Joseph a hung thi i a unau vialte cu sal ah an cang i mi thluachuah a ritmi hna sal si a foi ning. Bawipa he pehtlaih peng lomi hna sal si a foi ning. Mi tampi cu siang ka kai lai sibawi ka ṭuan lai sibawi na ṭuan lai fale sal an cang ṭhiamṭhiam ko lai. Sibawi nih fale kham lo. Rangoon ah tu sibawi fa tampi ka hoi le sal an i cang. Ralbawi nih fale kham lo. Engineer nih fale kham lo. Minung nih fale kham lo. Kham lo. Pam a pemmi nih thluachuah an cang. Pam pen hlan lo thluachuah cang lo lo. Cu tikah Moses a pupi vialte cu Joseph thluachuah an i rinh sual ruangah Joseph a thih cang ah sal an i cang dih. Sal an cang. Sal an i cang kum zali sal an i cang i atu Moses a rak chuak. Moses a chuah tikah cun ti Israel mi kum zali an umnak hmun ah cun ti thiamnak fimnak mang a tlung cang zeihmanh ti lo. Rawl cu Faro nih a pek hna i an ei ko nain thiamnak fimnak um ti lo. Kum zali chung kha siang an kai lo. Faro sianginn ah cathiammi tam tuk an um lio ah Egypt Egypt siangpahrang le Egypt ram ah mifim mithiam le cathiam an tam tuk lio ah Israel mi umnak ah cathiam pakhat an um lo. Thiamnak fim ram tlung. Egypt ram ah mirum tam tuk an um lio ah Israel mi pakhat hmanh inn an nei lo. Sal an cang. Inn an nei lo. Egypt ram ah siang ṭhaṭha an kai i fimnak ṭhaṭha le magician timi le kutcal lo thiam le nekhat aya pingia sin an chuah lio ah Israel mi sinah pakhat hmanh mifim an chuak lo. Cathiam an chuak lo. An zate sal an i cang dih. Thiamnak fim mang tlung. Zei thla dah an cam? Bawipa, sal si kan celh ti lo ee tiah thla an cam ti. Kha. Israel mi thlacam cu celh lonak thlacam. Bawipa, na kan fialmi paoh kan tuah lai timi um ti lo. Na nawl kan ngai lai timi um ti lo. Ka pa, na ka fialmi paoh ka tuah lai. Na ka thlahnak kip ah ka kal lai. Na nawl ka ngai lai timi um ti lo. Bawipa, sal si kan celh ti lo ee tiah an ai hram thlan cam ti si. Bawipa nih zei ti? Nan thlacam aw ka theih. Kan kham hna lai ti. A kham hna lo. Zeiruangah hruaitu an nei lo. Khamh a duh tuk nain thiannak sinah mang kan kan caah hruaitu an nei lo. Hruaitu pakhat Bawipa nih a thim tikah thiamnak fimnak he thim a duh cang caah hruaitu an nei lo. Cu ruangah zeidah tuah? Kum 80 a hngahter hna. Kum 80 a hngak. Kan khamh hna lai a ti. Kum 80 an hngak. A fak tuk lo maw? Kan kham hna lai timi biafang ngah hnu ah kum 80 hngak cu. Kan Laimi tu ah Khrihfa kan rak si tu kum zakhat kan hngak hi hruaitu kan nei lo hi. Khrihfa kan sinak kum zakhat a si kan hngak ko cu hruaitu um lo. Zeiruangah rawl mangṭam a tlung i hruaitu kan nei lo. Thiamnak fimnak mangṭam a tlung hruaitu kan nei lo. Kan hngak ko cu. A hngak thluahmah ko. Kum zakhat tlinnak an tuah i Bawipa chimmi, Bawipa fialmi hruaitu an chuak lo. Chuak lo. Hrin ṭhan hoi i vanram phanhnak lawng an pemh i vancung pennak vialte kan tlawh dih. Habel zong nih vanram phanhnak lawng a pemh ha a vun kho ti lo. Hnache zong nih vanram phanhnak lawng pemh hna awmnak thei ti lo. Mitcaw zong nih vanram phanhnak lawng pemh a mitcawnak damnak thei ti lo. Sizung um zong nih vanram phanhnak lawng pemh damnak pemh ti lo. Damnak pemh ti lo. Moses Bawipa nih zei tuah? Hmasa bik ah sianginn ṭha bik umnak ah kuat piak hna. Moses sianginn ṭha bik umnak kuat piak dingah Bawipa nih zei khual ah khan Moses kha thihnak hmun ah a kuat ta. Hi dah tuah ta. Israel mi hna thiamnak fimnak mangṭam a tlunnak Israel mi ngakchia vialte thah dih u ti bang nawl a chuak. Moses siangṭha kuat dingah ngakchia le thah piak ta hau. Israel mi hna lakah fapa ngeimi vialte thah dih u ti bak cu roi kha. Moses a chimmi an fapa tampi thah piak hau. Fapa ngeimi thah dih u ti tikah cun Sal a simi Israel mi hna fapa ngeimi pawl cu nih nurse pawl nih an zoh hna tlangval dawh pa dawh tete an chuah hin an siang lo i a ce sal hna ngakchia nih dawh ding hi an thah lai hi ta ti an siang lo ti si. Cu lio ah khan Moses a rak chuak. Nurse nu nih a fa hrinter. Moses a nu cu Jochebed ti Jochebed fa hrinter lio ah a fapa vun chuak nurse nu nih vun tlaih aa dawh tuk i a siang lo. Nurse nu nih zeiti na fa hi thup law kan thawng lai lo ti. Kha ram hi ko. Elo ti Jochebed nih a fapa cu a thup i nurse nih a phuang lo. Phuang lo. Nurse nih a phuan ahcun thah colh si lai ti si. A phuang lo, a thuhpi. An thuh i thla khat an thuh kho, thla hnih an thuh kho, thla thumnak cu an thuh kho ti lo i Moses cu a ṭah bak ahcun khuang tum in tum ti si. He he zong aw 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 a ṭap tikah mi tlawmpang thang tuk cang. A nu nih a hnuk in he a hnuh chih zong ah khan a ti. A on tuk cang a nu nih a thup kho ti lo. A nu Jochebed thin hong zeidah um? E, ka fapa ka thuhmi hi keimah thihnak ah cang cang lai. Ka fapa ṭah aw an theih ahcun ka hngawng an ka tan cang lai. An ka thah cang lai. Curuangah keimah thihnak cha cun a ṭah a aw thang tukmi pa kal ko ne, zei kan ti hnga, cei ko ne. Thlantlang holh in cei ko ne ti si mu. Cei ko ne a ti thaizing zing khuadei hlan ah khan pher cung te ah ihphah te a tuah piak i mithi thlan thlah loin tiva ah kuat van fenhter. Mithi cu vawlei ah kan phum i kum fatin te kan va kal hnawh i kan va zoh kho. Tiva thlahmi cu aho dah kan hnawh khawh lai? Kha. A nu nih zeiti? Miriam kha a auh i Miriam ti ka fentermi hi khoika tiang dah a fenh timi nangmah nih va zoh te law a liamnak tiang kha va zoh te law keimah nih ka zoh nain ka thah sual lai. Nang ngakchia te na si an in thah lai lo. Cu ruangah ngakchia te na si caah ti nih a fenhmi hi khoika tiang dah a fenh timi va zoh law a liam tikah rak kir te law ti. A nu cu zoh ngam lo. An ka thah lai ti. Aho ngakchia? Keimah ngakchia? An ka thah lai ti phang. Ngakchia nih dah zoh lai, aho ngakchia? A chim kho lai lo. A luat lai ti si. Miriam nih a va zoh. Ti nih a fenh lam. Thiamnak fimnak mangtam a tlunnak hmun ah a chuakmi Moses cu minung lei in cun zaangfak tuk si. Ee, ngakchia pa te a mui dawh te he, a tum talut te he, a tilmu te he, rili ah ti nih fenh cang lai. A zohtu vialte cu a lungfahnak lawng te ti nih fenh thluahmah ko. Bawipa nih cun khua a khanmi kha a mak kho tuk. Faro siangpahrang nu kha ti a kholhter cu. Faro siangpahrang ti a kholh ciammam i ti a vun i kholh cu. Bawipa nih minung lungthin a vun remh hnu ahhin cun a mak kho tuk. Ti a kholh komi kha ti a rak fenhmi kha hmuh cu. Ee, pher khat te ti nih a rak fenh. Zei ko na si hnga, va zoh tuah u, tiah a va zohter hna i an va zoh cu ngakchia te aa dawh tukmi te ti nih rak fenh an ti. Ci, aho fa na si hnga? Faro fanu nih khoi rak pu dan zoh i a duh tuk i keimah nih ka fa kaa lak ti. Kan theih ciami lawng te. Atu cu ka chim dia lo. A fa aa lak i kum 40 bak siang kai ter ti si. Kan ti kha. Thiamnak fimnak mangṭam kha Israel mi hna sinah a tlun lio ah Bawipa nih Moses kha Faro siangpahrang in a siang a va kaiter. Ni nih Laitlang ah thiamnak fimnak mangṭam a tlun ruangah vawleicung ram kip ah Bawipa nih a kan kuat. Kan va kainak ramkil siang an va kaimi hi Laitlang tangka kan i phorh bik lo. Kei zong Laitlang tangka kaa phorh lo. Ni nih Bawipa nih zaangfah siang ka va kaimi hi Laitlang tangka piak nang kaa phorh lo. Ka nu le ka pa tangka piak nang kuat lo. Ramkip i ummi hna tangka Bawipa nih ka hman piak. Moses siang kaiter dingah Bawipa nih Faro siangpahrang inn i tangka hman piak ko cang. Kum 40 siang kai. Kum 40 a vun dih i kha zeitluk in na Bawipa Pathian nih vawlei fimnak kha cawnpiak. Ni nih kan nih cu kan hrin ṭhan hna vawlei fimnak a hau lo. Siang kai hau lo. Ret chia ra lai. Rapture ah le kan rak ti kan hmet le siang rak kai lo mi atu hi nupi le fan nei ti cang rapture ah ti lo i putar ah ni cang ni cang. Tang li ah tang na, tang thum ah tang na, tang hnih ah tang na, tang ruk ah tang na kan si dih cang. Kan hmet lio ah 42 rapture lai ti ah siang a chuakmi vialte tang dih an tang dih. Cheukhat cu rapture lai van ram rapture nupi ngei ma lo ti kum 12 ah nupi ngei zong kum 12 nupi ngei ti thei ko lai mu. Rapture lai ti zazok te ngei kha si ko cu. Zeihmanh tuah mang hlah, khua zong khang mang hlah. Nupi men hnu ah an tlangval chan cem mang. Rapture lai. Jesuh ṭum cang lai. Bible siang kai zong hau lo. Vawlei siang kai zong hau lo. Cathiam zong hau lo. Fim zong hau lo. An hngak lama hngak lama kum 40 mun hngak ra ti lo an tar lei ah siang kai an duh ṭhan. An fale ka siang kai lo an fale an duh ve ti lo. Nangmah na kai lo ti si ko. Nangmah na kai lo tiah kei na ka fial. Kei cu rapture ka hman ah ka bia kai tu tiah mi hrut pa kei zong ka fial hlah kai ve lai lo ti si ko. Kha ruat ni ko. Cu tikah Moses cu Bawipa nih kum 40 a kaiter i kum 40 vun kai kha zeiruang ah Israel mi a hruaiter lo tiah biahal ra kan rak pem lo. Zei ti aa porhlaw tuk ti si. Kei zong atu ka vun pem tikah a hman bak. Siang kaimi paoh kan i porhlaw. Kei zong siang ka kai le kaa porhlaw tuk ve cu mu Rangoon te ka kai lio hin ah cu kaa porhlawt khawh ning hi ka ṭhutnak hmun ah hin mi nih rak hmu hna seh ti bak ka duh. Siang an kaimi ca a thiammi ti khi keimah te khin mi hmuhnak hmun ah kal ka duh ngaingai. Kan i porhlaw tuk. Moses aa porhlaw tuk ti si. Zeiruang ah Egypt ram i siangpahrang pa siang le a thiam bikmi a vai cang i aa porhlaw tuk ti si. Aa porhlawmi nih Pathian minung an hruai kho lo. Aa porhlawmi nih Israel mi hruai kho lai lo. Cu lawng Bawipa nih tuah tangdor nun kum 40 a cawnpiak ṭhan ti si. Cu tangdor nun kum 40 cu ti siang hna si loin ramlak ah cawnpiak. Ni ni Baibal siang kaimi tampi hi ramlak ah cawn ṭhan a hauhnak tampi um lai. Kei zong miotaw kong ah Bawipa nih siang a kaiter ṭhan. Miotaw kong ah siang ka kaimi kha ka hman i a hmang kho bak ti lo. Theology ka ti ah santlai lo. American theology ka ti santlai lo. David e ka ti zuri pa in David lawng chim dah, Chiansit ta kong chim ve, Anol tha kong chim ve ka ti, chim awk ka thei bak lo. Zarhpi ni a biatak ten ka la David cu ka ti ka bak David lawng chim hlah na ngan chata. Chiansit ta si ti le ti ko. Pulpit bak ah ka ka phi ko. Bible siang na chiansit ta kong kai fawn lo. Nawl ṭha le si ti le ti nawl ṭha kong kai fawn lo. Ka vai run ko. Siang ka kaimi cu zuri pa dah ka thah piak dih. Ka lung a dong tuk i ka dawi lai tiah ka dir changchang na zei ti dawi hlah na professor ding kan thlah hnawh. Amah nih in cawnpiak seh ti zeidah ka cawnpiak lai ti tangdor nun na herh tukmi an cawnpiak lai. Dawtnak nun na herh tukmi an cawnpiak lai. Ngaihthiam nun na herh tukmi an cawnpiak lai. Na Bible siang na pakhat hmanh na cawng lo ti. Bible siang na tangdor nun ka cawng na cawng lo ti, dawtnak nun na cawng lo ti, ngaihthiam nun na cawng lo ti. Ka vun ruat ṭhan ciammam cu ka cawn cawn lo ka vun tuak ṭhan cu ka vun tuak ṭhan hnu ah ka cawn le cawn lo ka rak thei ti lo. A chim cu kan rak chim len men nain a nun in kan rak hmung lo. Sianginn ah cun tangdornak kong cu kan chim tuk ko ee. Cauk zong kan ṭial ve cu teh. Cahnah hna hlei nga te hna kan ṭial cu a tam khawh ning hi. A tam lei paoh kan i zuam. Dawtnak kong kan ṭial ciammam i vawleicung dawtnak vialte kan ṭial dih. Nunnak ah a ra lo cu teh. Zuri pa sin kan cawn peng lai te ko. Moses zong kha Faro sianginn ah kaimi nih khan tangdor nan cawnpiak kho ti lo. Dawtnak nan cawnpiak kho ti lo. Ngaihthiam cawnpiak kho ti lo i ramlak ah tuu khalnak ah Bawipa na cawnpiak. Thiangṭhunh in a cawnpiak. Cu chung vialte kum 80 thiamnak fimnak mangṭam a tlun chung vialte kha Israel mi cu kum 80 kha sal sinak hmun ah an hngak. Ahohmanh in luatter kho lo. Ni ah kan nih zumtu pawl kan hnulei le hnulei ruat co law vancung phanhnak te lawng kan rak pehmi vancung phanhnak kan pemh lomi kha zeitluk a fak na ti lai a fa si lo Bawipa nih a kan hngahter ko teh ti awk ṭha lo. Cawn duh lo hnu cu a ti awk lo. Kha Moses kum 40 a tlin bak Bawipa nih zei ti kha chuak cang te chuahter ko hna. Israel mi an rak chuak kan zeidah ti cu ruangah thiamnak fimnak mangṭam A tlunmi cu Moses caah a ṭha tuk. Zeiruangah? Faro siangpahrang inn ah umnak nawl a va um. Tangdor nun a va cawn, dawtnak nun a va cawn, ngaihthiam nun a va cawn i ti. Zeitluk in dah tangdor nun a cawn ti si ahcun ti number 14 a hme pathum ah tin a ṭial. Number 12 hme pathum ah. Moses cu ti amah chan lio a si lai cu atu ahcun si lai lo cu tu chan cu va si thei lo. Amah chan lio ah Moses cu ti amah chan lio ah vawlei cungah tang a dor bikmi si a ti. Amah chan lio ah kan hnulei kum thong thum le kum zali le kum 50 lio ah BC 1450 lio ah Moses cu ti amah chan lio ah tang a dor bikmi si a ti. Khoika dah cawn? Bawipa sin ah cawn. Thiamnak fimnak mang ṭamtlinnak ah. Atu cu kan Lairam ah rawl mangṭam a tlung i rawl mangṭam a tlun caah umnak hmun in thla cammi cu nan umnak hmun ah Bawipa nan pek hna i Abraham te hna bantuk Isak te hna bantuk in rawl umnak ah thlimi pawl cu Phakan an phan, Manshu an phan, Malaysia an phan, America an phan dih cang. Mangṭam a ṭha tuk lo maw? Bawipa nih kan thlacamnak kha kan leh hna i kan umpi hna tiah a hmuhter i nihin ni ahcun mangṭam nih hi tluk minung an kan cawi. Atu Rangoon pawng a ummi Irrawaddy myo ahcun pawl cu mangṭam a tlung bal lo. Hi tara in pating tiang mangṭam a tlung bal lo i mi cu paoh mi hna cu an chuahka in an tar tiang phaya puai lawnglawng an tuah siang an kai lo. Phaya puai lawnglawng siang an kai lo. Siang kai lo. Tutiang hi zeihmanh thei lo. Chaungta ka va kal i Chaungta lampi ah khuate pakhat ah ka va phan i mino pa kha namtong kan aa thlaih i Laitlang lei kan thlaih bantukin lampi a ra i ka fapa chikkhat te ka pawng rak ṭhu law tiah ka ṭhut. Siang na kai maw? Tiah ka hal i ka kai lo a ti. Zia na kai lo a ti. Kan khua ah siang um lo ti. An khua siang um lo. Nan khuami siang kai lo maw ti. Pakhat hmanh kai lo ti. Nan khua inn zei nan si ti inn zaruk kan si ti. Inn zaruk a simi khua siang kai lo. Na min na ṭial thiam maw? Ka ṭial thiam ti a min ka ṭial ter i a min a vun ṭial i khoika dah na min ṭial na cawn le phungki tong ah ka cawn ti. Inn zaruk siang kai bang lo. Kan i Laitlang ah inn 15 zong siang an kai dih. Khuate le hin atu inn li te hna khawm. Nizan ti ni ah Falam in Weibula in kan ra i Kalaymyo lampi ah Meihol khua an ti meihol ma tam deuh hnga thei. Inn li ma si inn ruk dik si tu kha inn kua man si inn ruk hrawng si dawh si. Inn ka hmuhmi ka rel i keimah ka hmuhmi cu inn ruk lawng ka hmuh. An fale kha Singapore kalmi he Taiwan kalmi he Hong Kong kalmi he an si dih cang. Inn ruk te Singapore he Malaysia Hong Kong an kan kal dih cang. Inn ruk te mangtam ruangah ramkip ah an phan. Mi vuahchon pawl cu mangtam a tlun lo caah an fale kha an khua num i an puak khim zungzal ko. Pathum lawng thei lo. Ram thei lo. Khai ka han zei ti tuzan ah hi thiamnak fimnak mangtam a tlunnak hmun men i thluachuah an comi vun chim to lai mu. Kan cahnah pakhat te vun rel to lai mu. Atu lio ah ramkip ah hin minung nih thiamnak fimnak an neih caah thiamnak fimnak in minung hi bawmh a si. Minung an bawmhnak ah hin thil phun kip hi an tuah. Thil phun kip an tuahmi ah hin atu lio ah cucu ei timi hi an tuah. Cucu ei an ti mu plastic ei khi. Khi cucu ei khi angki te hna chiahnak thilri te hna chiahnak ballpen te hna chiahnak ah hman ding in an tuah piak. Kei zong Philippines rak tlun ka ah khan zal ka ngei lo i cucu ei in Bible cauk kaa chiah i Kalaymyo ka ra i Kalaymyo ka hawile tampi zong kha a ṭha tuk an ti ve i cucu ei in Bible ca an i put dih ve. Ṭha tuk. Bible chiahnak zong kan hman, angki chiahnak zong kan hman, ballpen chiahnak zong kan hman. Asinain atu cu minung nih khan kha cucu a tuahtu hna i an tuahnak sullam kha an pemh ti lo i zeidah an tuah Kawlram ahcun laphak ti chiahnak an hman. Laphak ti chiahnak an hman, muk chiahnak an hman, rawl chiahnak an hman i dawr i rawl chiahnak le laphak chiahnak le muk chiahnak le tihang chiahnak an hman cang. Kha kan vun hman tikah cucu ei a tuahtu hna an tuahmi a min ka chim ta lai mu. Cucu ei tuahmi ha khi polyvinyl chloride ti si. Polyvinyl chloride timi cu PVE, PVC ti si. Polyvinyl chloride timi cu ti kan pa nih tuan ka ṭial piakmi mu. Chemical an ti dadu pisin tuahmi si a ti. Khakha cauk na putnak ah zeihmanh poi lo, angki na putnak zeihmanh poi lo, thilri na putnak zeihmanh poi lo. Rawl a sami na putnak cang si ahcun ti. Ti a sami, laphak a sami, meh a sami na putnak a si ahcun ti. Kha a sami nih khan kha polyvinyl chloride he khan aa cawh cang ka in ti. Kha rawl kha na ei a si ahcun ti zawtnak pariat a chuahpi ti si. Zawtnak pariat ka van chim to lai mu. Hi pariat hi a zate si lai lo kan an theih zate thiamnak fimnak mangtlam a tlunnak hmun ah mi kan nih kha mithiam mifim pawl nih an tuahmi research an tuahmi an tialmi si pariat a si tu an ka tial piak i tuzing ah ka van rel to lai mu. Pakhatnak zawtnak gastric ulcer chuahpi ti si cucu a sai lawk ah chuahpi ti si. Plastic in laphak na cawi ahcun, plastic in rawl na cawi ahcun, meh na cawi ahcun, tisa na cawi ahcun, rawl na tawm ahcun, muk na tawm ahcun, plastic tawmmi paoh kha gastric ulcer a sa in yoga chuahpi ti si pakhatnak. Pahnihnak, mui ah pa ku innka mia chu te na nu paw cu na chuah lio i Bawipa nih an sermi na pumsa a dam tukmi kha a zate kha chu in cu tha derter dih. Minung kan sinak a niamter ti. Ku innka chu te ching khai ale pathumnak. Chronic bronchitis a chuahpi ti. Chronic bronchitis timi cu kan zawtnak khi chronic ah a cang lengmang. Na zawtnak paoh ah khan chronic a zual lai. Dam khawh lo na cang lai. Bia bia na mit a zaw lai i si nih damter kho te lo. Na hna a chet lai i si nih damter kho te lo. Na paw a fak lai i si nih damter kho te lo. Na zawtnak kha a zual lai, chronic ah a cang lai. Na lungmit lai i na teng lai na thi ko lai. Japan ram ah cun lungmit mi teng an thi lang. Thi lang. Atu American zong ah Laimi hi lungmit i aa teng i a thi mi an tam ngai. Palinak. Skin disease. Vun zawtnak a chuahter ti si. A pia yoka chuahter. Panganak loss of vision. Eyesight tract a chuahter ti si. Mit a hrawh. Mit a hrawh i miahman na vun zong ah a ngah lai lo ti si. Miahman remh kho si lomi mit a hrawh. Na hmuhnak kha hrawh piak ti si. Plastic atu i polyvinyl chloride nih cucu ei nih khan. A cucu ei ruangah si lo rawl sami, laphak sami, meh sami na cawinak caah khan ti si. Paruknak deafness hna a chiatter ti si. Atu ah mizaw thlacam piaknak hi bantuk tampi ka ton hna. Hna a chiatmi tampi ka ton hna. Hna a chiatter, hna a onter. Pasarihnak cancer. Cancer yoga a chuahter ti si. Cancer cu pet ah chuak. Hnar zong ah chuak kho, hnakhaw zong ah chuak kho, hani zong ah chuak kho, lei zong ah chuak kho, hngawng zong ah chuak kho, nu kan nu le pawl cu hnuk zong ah chuak kho. Pa le pawl cu hnakhaw hram ah chuak. Or zong ah chuak, cuap zong ah cancer kho, thin zong cancer kho, nau inn zong cancer kho, paw zong cancer kho i cu hnu ah zunzunnak lei zong cancer kho. Kha vialte kha a chuahter khawh ti si. Pariatnak, liver damage, thin a hrawh, a te a hrawh ti si. Cu pariat cu tuzing ah kan pale nih hihi a chuahter kho tiah an ka chimh. Kalaymyo i kan pa nih an ka chimh. Kawlram ah Rangoon ah va kawl usulaw a tam deuh zong hmuh rih lai i kan kawl manh ti lo. Thiamnak fimnak mangṭam a tlunnak ah thil kan hmanmi hi damnak le a hman ti lo in kan i hrawh. Kan fale kan hrawh hna. Kan nu le kan hrawh hna. Kan pa le kan hrawh hna. Kan miphun kan hrawh hna. Cathiam dingmi kan hrawh. Mifim dingmi kan chuahter kho ti lo. Laitlang ah kal i thiamnak fimnak kan tlung hoi i an tuah. Vok an zuat i an thlah i khuate kip ah vok an thlah i fur a rak phan ciammam i ruah a rak sur i ruah nih vok ek kha a sur ciammam i lampi vialte vok ek hang lawng te si. An fale nih vun lamh ciammam i an fale vok ek a lamhmi vialte kha tangkawng timi khi Lai holh len ti chungah mi ralkap bu khi chungchia kan paw chungah ralkap bu phunphun mi hi bo chuk ti he bo chuk li he sen thum he sen khat he an i pum mi khi tangkong a lut ciammam i cu tangkong nih cu kan fale rawl an ei mi kha ei piak dih hna i kan fale kan rawl ei mi khan chaw lut ti lo an thlap tha ti lo caan thiam ti lo. Kei cu Baibal ah ka zaangfah i ka nu le ka pa nih ka hmet lio ah keden te rak ka denter i vok ka lam bal lo i ka thlap ṭha deuh cu. Atu ka hawikom cheu kha cu vok ka lam cangmi kha cu ca chim zong an thiam kho bak lo. Ka khuaruahhar. Cu ruangah zei ka ti vok na lam ca si lai ka ti na a si bak ko an ti. Ka hmet lio vok ek lakah bawlung ka chuih ti aw na cei tuk. Chim khawh na si ti lo khat ti khan i rin cang ko. A sia pa kan ul lai a dam ko lai ti a ṭha bak. Vok ek nih an hrem cangmi hna cu rawl an ul lai lo. Rawl ul an ul i ka thluak a fim tuk ṭhan ti. Vok ek na lam i na thluak ṭha ti lomi kha a donghnak tu si lo ee. Sinain a si ka ti duhnak si mu. Rawl ul in a dam kho ko ee. Atu rawl an ul ṭhan i a thluak ṭha tuk in tampi ka hmuh ṭhan hna. Luatnak tampi um ko. Sinain kan rak theih lo ruangah thiamnak fimnak mangṭam a tlun caah mifim ding tam tuk an fim kho ti lo. Thluachuah a co dingmi tam tuk thluachuah an co ti lo. Bawipa a tong dingmi tam tuk Bawipa an tong lo. Rawl ul dingmi an theih lo ruangah cathiam loin nunnak dawngmi tampi ka hmuh hna. Thiamnak fim mangṭam tlunmi. Atu zan ah thawngṭha bia mangṭam le ka vun i mer colh lai. Thawngṭha bia mangṭam a tlun a si ahcun ti Amos a ngan pariat a hme pakuan 13 ah thawngṭha bia mangṭam a tlun a si ahcun ti pa vialte hi thawngṭha bia kawl ah vawlei cung kip ah an vak lai ti. A ṭha tuk lo maw? Cu thawngṭha bia mangṭam a tlun dah vawlei cung kip an vak. Kei zong ka vak ve. Vawlei cung kip an vak. Pa vialte hi thawngṭha bia kawl ah rili kip an kal lai, chaklei an tli lai, thlanglei an tli lai ti. Ṭha tuk lo maw? Asinain ti an hmu lai lo. Pathian bia an kawl an hmu lai lo ti. Kan va Pathian kan hmun a donghnak ah Bawipa sin in a ra. Ṭha tuk lo maw? Kei zong Bible siang kai ah Philippines ah kaa thawh. Siang ka va kai. Na hmu lai lo ti ka hmu bak lo. Cang cu ro ka wal Bawipa na ka pe. Tulio siang kai mi ka hoi le vialte zong America nan va kai mi kha thluachuah si. Philippines nan kai mi zong thluachuah si. India nan kai mi zong thluachuah si. Vawlei cung ram kip ah siang nan va kai mi thluachuah si siang nan hmu lai lo. Zeiruangah kanmah ruang si lo Bawipa nih kan hmu ter lo. Amah sinin hmu hna seh ti duh caah a thuh cang. Thuh cang. Khakha Moses bantuk fimnak na va hmuh lai ni porhlaw ko lai. Moses hi kum 40 Pharaoh in um bantukin Bible sianginn kaimi le ramkip sianginn va kaimi cu porhlawtnak ah kan canpi ko lai. Bawipa nih a dang caan ah kan pek ṭhan lai i tangdor nun cawnnak hmun ah kan kuat lai i kan duh lonak hmun kip ah kan kuat lai i kha nawl na ngeih sin Bawipa nih an ko lai. Mi cheukhat cu kan duh lo hmun kan kuat tikah pastor kan chuak lai i kan co ti lo. Sa nawl ngeihnak na kal sin Bawipa nih an ton lai i ram kip an kawl lai an hmu lai lo i zeiruangah keimah nih pam ka tlunter cang. Kei cu a ṭha tuk ka ti zeiruangah kan kalnak ram kip kan va phan i thluachuah an co zeiruangah Philippines kan va hmu, America kan va hmu, Norway kan va hmu, Russia kan va hmu. Kan Laimi pa Russia bel sang va kai pa Europe ah kan tong. Moscow bak ah bel sang va kai ko. Moscow zong an hmuh. Germany zong an hmuh. Philippines zong an hmuh. Hong Kong zong an hmuh. Taiwan zong an hmuh. Korea zong an hmuh. A ṭha tuk lo maw? Asinain an hmu lai lo ti. Lungdong in hmang lo. Rawl kan ul le pa kan chim te lai. Moses Pharaoh in a ummi kha a sung lengmang lo. Tangdor man a von pek tikah cun Pharaoh in a ummi nih khan thluachuah tam tuk a pek. Tangdor nan vun pem tikah cun kan kalnak ram kip nih kan hmuhmi khi Bawipa nih thluachuah kan thlenter lengmang ko. Tuzan ah donghnak te hi ka vun chim deuh. Mangṭam hi a ṭha maw ṭha lo tiah biahalnak ah sal te lai ka thei lo. Kei cu mangṭam in nun a cawngmi hna ka hmuh tikah hin mangṭam ka ṭih ti lo. Ṭih ti lo. Mangṭam nih Abraham nun a cawnpiak ning, rawl mangṭam nih Abraham nun a cawi ning, rawl mangṭam nih Isak nun a cawi ning, thiamnak thil mangṭam lawngah Moses thluachuah co ning. Atu ah Bawipa nih thawngṭha bia Pathian nih mangṭam a tlung lai ram kip nan phan lai ti kan phan bak ve. Ṭha tuk lo maw? Mangṭam ka ṭih ti lo. Atu Rangoon zong ah Bawipa nih biak ah ka chia i ka ṭih ti lo mangṭam. Zeiruangah Bawipa bia ka co chih rih lai. Bawipa nih a ka phanternak kip, a ka kalternak kip ka kawl ko lai i ka hmuh amah sin ka hmuh ṭhan ko lai i a donghnak ah amah sin ka hmuh. David zong mah ti ko seh, harnak ka ton i bawmhnak ka kawl i tlang kip le minung kip kaa bochan i a donghnak ah Bawipa sin a ra i Bawipa cu cawnpiak ko seh. Amen.